Dhuit. Díos Margaret. Cipal tú? Gomagar Margaret Conas fhéin. Oh, go breá gur maith. Cin am atát? Gabrielle is an dom. Céard san duitse? Siobhán is an dom. Carbh aslet Siobhán. Tipperary Árann. Is as Tipperary Árann dom ach rugadh in nGaillimh. Oh, go hálainn. Tá cónaí nGaillimh faoi láthair ach is as Áth Luain chun duna hIarmhí. Oh, go an Jessica fad. I lár tíre atá. Se. Go hálainn. Agus cén obair tú? Is faoi láthair is Spanish door lucht bite-size maith. Agus tam sé ag staidir chomá. Tam sé ag staidir chun a bheith in bhúntóir gaeilge agus béle. Oh, go hálainn. Céard go dtí? Well, tá me go the bite-size freisin. Bí me ag torch cún of the wheel bite-size. Agus is múnseoir me go bunasach. Agus is breá me cabhrú na daoine an ggéir gála. Agus déireann go raibh an scéal céine leitsa. Cín sé an scéal díreach céine. An bhfuil mór an daoine de chealaach? Níl is páiste an me. Oh, wow. Tá birds dúrfór agam. Agus cachar nia agus neachtáin. Tá sé gálan. Teilech mór é sin. Teilech mór, yeah. An dara léinn tá sé mór go leor. Agus is even an na báistí agáil. Tá cuid achús an Astral agus an cuid eile in Álainn. Go hálainn. Agus an bhfuil éon chahabhaimsear agus? Tá, is even am yoga agus is even am bheith ag léamh agus ag taistil timpeall na tíre ag fécinn tír na rudí áile tá timpeall éireann. Céard go dtí? Agus breá a bheith góráideach agus a bheith géisteach le ceol agus comachla sin tá simacham sa bheisisin seaimsere. Oh, go hálainn. Céard é an taire na sméarla? Oh, is Jack and Raw. Is bralam an orani for the channel. Ach chuniert mentioned tenny and kjol tradition the aim hIarmhí. It's commercially. Oh, God. Ta ga kjol gehad and dirtach. Well, we should go hall and castellet. We should go hall and castellet. So fresh. Slán go fód. You can learn more Irish by taking the Bite-Size Irish free trial at www.bitesize.irish. Slán go fóill.